Hello, welcome back to my channel. Tini vlog start khaimani si horungi tonga. So norok by kota cover share khainani tongo. Tei ani chicken sumani kaisa recipe ang share khainani muchungai vlog start khaika. Recipe nge ani own recipe ang tini first time sungai tongo ang sia ani bokrogo bai jam tai wan sumani khaika. Aboni bagai norok by share khaina hone khaika do. So naisidi chicken abo poultry si ang emne deshi chicken hamda baiba na orale local market to poultry si manoba aboni bagai poultry abo sukha suya koi abo share ka do share mani tamro ka sombai sotoi simisi roko te kuno rodalia do share thok to mari kha basa sanai abo thok sara bai ke share thok rizak inko abo bisa share মানে টান সানাই হাফ বয়েল উনরক কিসা শের নাই শেরিয়া কয় বনো কারি না সানাই তো কারিয়া কয় মশলা বাই কিসা বাজা খাই আবো গ্রেভি টাইপ সুন সানাই সো আবো আনি ওন রেসিপি সি আনি নিজেনি রেসিপি সো আবো কিসা উংরা থু ফলবই দরা ভা অজাগাও আবো chicken abo baza serpro ang punuglia do abo no so tabo khe mosla rok ready khai tong aro haising roka mosa pata roka rosun ronai normally ang aro meat masala abo boronai jira boronai so ang paste khai nai tegana erpore abo no sunfra abar punung sanai so paithang jora nai bedi ko thaisa thaini norok bagija share khainani muchungo ang aboni bagai please paithang jora na bidang mosla no prepare khainai tegana mui abo sungmani abo ungya khodo chicken shermani abo ungya kho ungkya ang khunungnai karinani sakang te bahake sung abo process ang share khainai sajaba ani own recipe ba abo norok bai share khainani muchungai si khai tongmani he da abo na sajak to mosla no ready khai paikha ebono tam khai thung saunai details kono kok thaini thaitam abo norok bai kisa sanani muchungo samani norok no to abo khiam ta hai thanai gaisa video ni comment pormani masa borok amthai saga bai nung live video khaili haisau ang bo khainani muchungo no haibano ani life kisa problem choloi tongo tawa ang belai kisa ani mane samung bai busy ngoi tongka ani personal life bai ani duty bai belai ke busy ngoi tongka aboni bai khai man yang ngoi tongka te main important ke tamo actually ang live video bahai ke khai abo si ya abo surungnani nangnai ang sakang erpore sang live video khainani do noro nungnai ro monei bainai ano asuk de rungyam ta hewan sungnai just ang video salam video kuno mate edit khai upload khainani asuk si rung drop ang kuno rungya aboni bangani video editing ba nai thok yang payo ang rungya ni bangai so live video khaidi samani ang belai jaja khan ro asu gano live nainani musungo ba live ang ba kok sarani musungo aboni bangai don ro gano comment ro khana haipano munai ang tabo live video khai mania ani samung bai ang belai ke busy barbarna sai tongo te main ke ang live video bhai ke khai abo surungai nagana sagang do ang live video bhai ke khai abo rungyang sia bui khai mani nugoi onek ang buini live video bo mane attend khai jak no ang nayo kuplung Tripura bini live video bo ang on duibar rok naikha ang nijabo join khaika te tonima deborma bini bo ang live video naijak attend bo khaijak to bui khaimani nugoi ang bo khainani muchungo do bo khabising haifano live video bahai ke khai abo siang sia rungya aboni bangai khai man yang oi ta ang sakang kisa kaham ki surungai nagana epore khainai wan sugoi tongkha so nungano suggest romani bangino na paifle hambai riu tei thaisa kokhe amta hai ja ang blog start khai pro first so ang tamo mane ani first je intro blog tong mani abotani mo kok bai no khai kha epore next je blog khai mani aboro bebaga hindi bai no khai mani
tamni hunba ang on screen amtai kok borok sanani afro fluent ung ya ni kok ko chaw mane khana thog yang payo tabu bo pray abo ko chaw ani kok kasaro ka sai thang payo amtai so age tei bo ko chaw kok abo ni bangai ang kok borok bai khaya Hindi by khai tong mani so Hindi by khai mani bo moreover abo want to go ang khai mani je bui kok borok saya buchia borok rok bo naithung nukthung sithung sum mane Tripurani borok rok bahai ke tong bahai ke sa aboni bagai man how far borok nayo de naya abo to angsia like বাইরে নি মানে বুইনি ভিডিও বাইরে আং বিদেশ নি কক সায়া নর্থ ইস্ট নি ফানো অন্য দফানি বরক রক্ত জারি জার কক ন সাবায়ো বাট বরক প্রায় আং হিন্দি বাই খাইজাক নো লাইক নাগানি তে অরুণাচলনি আসামনি বড়নি অবরংনি আং ব্লগ নাই মানে যে নুক মানে বড় হিন্দি নো ইউজ খাইও আমতা হাইতা তো হিন্দি খাই বাই ইউজ খাই খাইকে তাম ইন্ডিয়ান ও majority Hindi buchi bayo so Hindi bai khai khai ke common language hai ungui tong mane joto buchio joto nugo amta haida abono wan chugoi ang khai mani so ang tabo mok borok ungui phano ang mok kok bai tamni asu video khai ungui tong mani reason ke norok sawai mano Tripura o mok ni population belai kom so busuk jona nayo naya amta hai ang sia naine to nayo no naya borok ro je pha bo khai di hai phano naya bo to kuno khai miya man ang sudo ani mok community borok no phunung nai wan chu khai khe tong ya na buijo to nuk thung si thung ani bangai abono wan chu si ang khai mania fro so hai phano blog khaite bui baksa sini Tripura sarong amta hai comment ro je নিজেনি কক সানানি লাসিও কক borok amta to obo bai ang onek kok salai kha je নিজেনি কক bumani kok manani bumani kok borok yani bumani kok ke mok abo majority people no busi yango 2% ki 3% borok buchi nai abo ni bangai ang khaya mo kok bai khub kom no rare no khayo like ani parents in no ko thang kha hangke mix jodi mo blog ungui tong han ga ya for parents bai je ang communicate khai mani on language mok language no ungui tong asuk simi sing ya ke ang kok borok bai no khayo tam ni hunba ani loge bo kok borok sanai borok na ani loge to jama dia bla to ang kok borok no sawa bo ni bangai so tabung no tawan chu bai di je o kok borok sanai borok ro naitung hunai si khayo am ta haya ani husband si kok borok sanai borok jama dia si sabuni bangai ang kok borok bai bo khayo so no tabu ka kaisa question sungna ni musung mani ang mane in future মানে কয়েকটা ব্লগ যদি হিন্দি বাই খাই খাই ইনকে নরনি কোনো প্রবলেম দে তো মানে হিন্দি বাই আং ব্লগিং খাই কা হন গাইকে বাহাই উংনাই কাহাম দে উংনাই হামিয়া দে উংনাই অবশ্য নরনি সাজেশন আং নানানি মুচুঙ্গো তামনি হুনবা নাদি কবরক সানাই বরক রখন গাইকে ককবরক সামানি সিমিসি বুঝিও হয় আদা তো অন্য বরক যারা ককবরক ছায়া তো চিনি নর্থ ইস্ট তো অন্য চিনি বুকুং বারা রক দङ বলে বড় ককবরক তো ছায়া বলে তো হিন্দি সাকা হাঙ্গাঙ্গে আই থিঙ্ক বড় বুঝি নাই আবনি বাঙে আং ওয়ানসুক মানি চিনি ত্রিপুরানি বরক রক ত্রিপুরি রক বাহাইকে চা বাহাইকে তং আবনো বড় সিথুং নুকথুং আবনি বাঙে আং ওয়ানসুকা কিসা হিন্দি বাইদে খাই নাইছে নাই আম তাহাইতা সো নরক সাজেস্ট রবাইদি আনো ang Hindi bai blogging khai ka ham kai ke norok sade sajak nai na sajagya amta hai tang sinani muchungo abono noroni bukhani ko tamni honbani norok si ani family member YouTube family member norok si ano o jagao no tubukha haya da norok support khai mani bagai na ang tini o jagao no sok phaija norok jodi ano support khaya hon gai ke ang kono din o jagao sok phaya so aboni bagai norok jotono paiflia hambai ro aboni bagai ang mane katal step nanani sakang norok ni suggestion ang nanani muchungo norok bahai wanchuk ang jodi Hindi bai blogging rok khai kha hunke abota so norok please comment sabai di he mane jotono সিথুং নুকথুং হनै ওয়ানসু গইছি সামানি দো তাবং আং ককবরক সানানি লাচিও আনি মকক সানানি লাচিও আমতা হাইয়া আবুয়া দো মানে যত বরক যাতে বুঝিথুং
amtahai ni bangi si ang wan chui samani tongya da ani blog tam ni ani community borong ni orono tongthung amtahai wan abo ungya bla hayada abo joto borong rong nukthung si thung amtahai ang wan chukmani mane chini borok rok masa mok bori jamati abai kaijagai bahake tong khasa kha bahake adjust kha aborong no bo sinai bile ang hindi bai khai khai ke at least buji nai te kaisa kok ang pokha baksa thanai block te masa amtai sao bai nungtam ni sajogoya koi block khaya amtai hunu do taku buku je ungthung ano amtai comment romani bangin no norok joto no hambai ro pa ple hambai ro si ang emon busy ang sajonani ta jonani ani bokroko phaya ang just bokro sajokba ang school thangro simisi sajobos ani sajokmani kajol pulo lipstick kisa pulo asuk simisi ani sajokmani so nogo tongpro chung sajokya normal borok rok haibano tam hna sajonani bo time kore ang thanai block bo sajak ang phungba sakangke maimui sungo sao tukuo school thango school ni phaika henke loge loge abar tukuo maisao epore tuition phurungo tuition thang pai tabo horung paika to bozarao ang sajoksanai horungoi tabo maimui sungoi tongo tabo ani jarai go poranani achukjak hungainge bozarale sajogoi ang blogging rok khai tongsanai abuni banga ang sajogya sajokmania to waisho jodi occasionally kono jaga ni মানে পান্ডারক থাঙ্গই দङ বা সাজগাকই অব উংখা হংগাইকে আফ্রতো সাজকজাকনো শেয়ার খাইও আং কয়েকটা শেয়ার খাইজাক না আং সাজকজাক আনি সাজকজাক নরমাল ডেজ আং বাহাইকে দং তাহাইনা সাজকজাক আং মানে সাজকজানি মানিব করে আং আসুকো সাজগিয়া আং তাহাইছে মিছিতা so ani mui nailega na tawong tam obosangoi tangha kok sate sate mui khamoi thangpa ke sia nailesana mui na so mui no nailesana do abo chicken shermani abo chicken mon kisi kari nani ko abo okay o jagao ang jengkrono sajang ang kuno rijaya do thogo abo chicken rokha abo sombai sotoi simi kisa rokha asuksi te kuno rojagya so abo no seroi tongmani asuksi te kisa अब आनी ओन रेसिपी दो हम तहया जे YouTube नि नाइखा बा बुइनी रेसिपी अब सुंगया कोइ खाइगा हम तहया अब आनी ओन रेसिपी सी तबु गांग मसला फेरै पाइखा दो ओ मसला फेरै मानि आं ताम ताम रखा टमेटो थाइनि रखा दो थाइनि रखा हाइसिं रखा रसुन रखा मसला चाक रजाक दो मस्ते और मीट मसाला ना जाक दो मीट मसाला पैकेट पैसा रही रहना अब ते kaisa ke abo ke tamo hunnai abo monipuri rok saya de belai piaj belai abosi boro to abono jenom belai hono chini borok rok baksa siya amta haino so abono jenom belai hono abo piajoni samung khayo boro piajoni monipuri rok piajoni bodlao abo sao so abo rosanai piaj ekdom piaj bahai piaj जों पियाज बलाई बाजा साया दे आमता हाइरong no haipano aboke chicken jatta aboke to chicken abong kha kari na sani to chicken na to naisidi thok belai ke bang suka go asu thok bang ma nanglan ang kisa thok no khai na gana to tokhan ni bo bukhan tong man yo thok bong kha ka to asu pan na ta abon jinom blai samani do abona piajoni samung khayo ba abona setango doi abona aro ke de mosla phere na angde mosala simani haijing rosun piaj jira darchili alai asu simsi asimiya te mosla angabo bailo mangso rosun aboke sotoi ani sotoi di bator mani na di sotoi ke paite te tha sotoi ke age bo ui ser pro boro jaga bhi mani kisi ser na
선도 기시 사실은 스강보다 선 아니면 기시 사실은 mosla nó cả hàng cái ba giờ phải na sẵn tam ni hunda mosla của chúng ba hành phải cái mùi của ba hành đó mùi thọc mà ni bố à đó nếu ba hành bằng ấy thọc ya hành nó phải rồi cái cái gravy ni bằng bây giờ cái tomato ni bằng em thấy ngồi đó của bằng mà mosla ni đang còn nó rồi ang mosla su của bằng say mosla còn rồi Bapak mosla lengkap tuh tahu ke buti roy raka Nungka buti kutu kado tahu ke buti kutu mani apa mui rasa nang take nungka harga kamu tahu ke sung som sai này để cho nàng bà hai cả som nàng cả đến nàng nhà som nàng nhà cái to som bị cái nàng ngay nàng cả hàng cái tên nàng gì á som sai này là nàng som nàng cả nàng gì á som để nàng đó mau soyak kah boleh ani mui mon khata bu mon khai di jana